Ito na guys, luto na aming pukot, ginataan. Kakain na kami. Ano ba ito? Opo, pukot. Kain ka pukot? Opo. Pukot kami. Lalaki ng pukot namin. Putot ko na. Papa, ikaw putot? Pukot! Ikaw. Himayaman kami, darl. Himay kami. Kaya di man kami maara maghimay. No! Buto! May pukot kami. No. Ito. Nano ito? Nano? Pukot? Nano ito? Batat. Pukot. Di ka man nag-eat luto. Eat rice. Open your mouth. What did this dapat? Kaon pa kam. May isda pa nga di. Mama! Guys. Mayroon pa kami pukot. Sa ako ini pukot. Diri ini kansinit. Batat. Batat. Good. Jam. Ayan, mama! Hawawan pa. Open mouth. Hi, guys! Hello guys. Hi, guys! Guys? No, mama! No, mama! Sila na sila ang pukot. No! No. Guys! Ay. Asay mo sa pukot. Da! About Rice. No, mama! Open mouth, rice. Hindi mo nagtuturuhay.